El murciélago blanco hondureño también se conoce como el murciélago carpa blanca, y es una especie que se encuentra en Honduras, Nicaragua, Costa Rica y Panamá. Es diferente a todos los murciélagos. Este tiene un pelaje completamente blanco y posee una nariz y orejas amarillas en forma de hoja, una membrana negra en sus alas. Sin embargo, mantener a estos murciélagos en cautiverio como mascota probablemente le causaría terror, una nutrición no apropiada, una terrible soledad de aburrimiento. Los murciélagos son capaces de vivir más de 25 años, pero aquellos que son mantenidos como mascotas rara vez sobreviven más de un año. A menos que tengas una cueva en tu patio trasero y seas un encantador de murciélagos, es mejor que disfrutes tiendas de ejemplares en su hábitat natural. Comparte y no olvides suscribirte.